Kalikaguman ti Baru a Mayor, iti ili ti Curimaw, Ilocos Norte, iti panagkaykaysa dagiti pada nga opisyal tangamin kunana, ket dayto iti maysa akang runaan a kasapulan, iti panagbalaygi dagiti arapaap iti maysa a lugar. There's no other way to succeed. Dapat united. Di ba? Pagka kasi nag-agsisina, what you can accomplish, kunyari, kukuyog kayo, gagumboy, of course, there will be debates, no? Dito'y akinari ti Baru a Mayor, iti ili ti Curimaw, dagiti pada na nga newly elected officials, amakidinebate da kuma, dagiti mabalin a maputar, apagsayaatan dagiti isuamin, ag kakailyanda. But those debates, amom no ti pangibasiram nga debate, ket ti ideals, okay lang yan. Nung i-base mo dahil kas pagaligan yung personality, yung personal allegiance mo ang mananaig, tatagal yan eh. What you could probably accomplish in 1 month, baka pwede mong i-extend for 3 years. Walang nangyari, di ba? So I encourage the newly elected officials, sapay ko let's do away with personal allegiances first. Di ba? Sapay ko we'll debate on agdidebate na panggap ti pagsayaatan ti Curimaw. Haan agapuko na ano adda iti utang ana imbaga nakem ti maysang opisyal iti pada nga opisyal ket anamungan nalatan dagiti kayat da amay patungpal iti ilida. Ano kastoy iti adda iti panunot dagitoy ket mapektaran iti inda pa nagserbi kadagiti kakailyanda. Agdidebate na panggap ti pagsayaatan ti Curimaw na haan nga gapu ti kas pagarigan si utang kamin nga tao nga dito, iso nga manjak masinaan ti no naman ti kapanunutan na. So kasla maapektaran di floaty kasla ti pagsasayatan ti mati Curimaw. In bagapay ti Mayor, akitain na analaing dagiti contractual workers iti munisipyo ti Ilida sanan tumet kitain dagiti pagsayaatan na dagitoy nga empleados. Yung mga contractual, I think of course I don't understand. I don't I'm not familiar, but I think it's gonna expire sometime within the next couple of weeks, couple of months, no. Siyempre, kita natin tama, are they really qualified? No, qualified na lakit ti apay walang problema diyan, di ba? Ken siyempre ag-calibrate kamat because ang pagariga di nasa posisyon at plantilla ngem makita nga this person could serve better as in another office or siyempre i-calibrate mai-calibrate tayo pagsasaritaan neta. Kalikaguman namet iti mangala karag iti Baru nga agserbi ken kadwana iti mayor's office tapno ti kasta kunana ket mas napinpintas iti ina pa nagtrabaho karag iti anungen na iti uneg ti opisina ti Mayor iti Curimaw, Ilocos Norte. I have to say kailangan kumuha ako ng mga bago. Mas komportable nga DJ, di ba? Yung sipsiputam ti liklikodam I think I'd be more comfortable, mas nalaklak ti agtrabaho ng DJ. Sinipot nila tayo.